Bonswar bann fidel ek fans Lotovert. Zordi, mardi 6 me, deziem tiraz mwa me kapav port ou sans. Nouvo mwa, nouvo lasans, me Lotovert so Big Win res garanti peye. Alor, pena pou tarde, 3, 2, 1, top depar. Mo rapel zot ki tiraz pe deroul sou sipervizion bann ofisie de GRA, ofisie de la Police des Jeux ek bann ofisiel Lototech. Mwa me, se fet de mer, mwa fet de mer, vous êtes. Inn koumans an bote, antouka, avek 14 gagnan Big Win. Sakenn gagn plis ki 104 000 roupi. Alor, premie boul pa pou tarde, kapav petet zordi ou tour, ou lasans porte. E se parti, se le nimero 24. Premie boul, se nimero 24, mesdames et messieurs. 14 fami refer enn sel kout, ki kone, kapav zordi zot lasans porte, fingers crossed. Deziem boul, se nimero 3. Si ou parmi bann gagnan zordi, prepar ou pou pas enn zoli fet de mer avek Lotovert, enn zafer ki sir, tou gagnan Big Win inn tant zot sans, rekta, rekta, trwa boul inn sorti e se le nimero 19. Ou deza kone ki si personn pena set bon nimero tiraz, Big Win partaze avek bann ki ena konbinezon sis bon nimero. E vwala, katriem boul, se nimero 10. Ki li dan Rodrig oubien Moris, zwer Lotovert dir ki garanti peye, li siper top, sak tiraz ena gagnan. Alor, sinkiem boul, se nimero 13. Enn ti koukou a nou bann detayan, gras a zot, bann zwer kapav tant zot sans ek ranport Big Win Lotovert. Mersi fami. Siziem boul. Chek bien. Siziem boul, mesdames et messieurs, ti bizin ena nimero 1 lor zot tiket. Eski kikenn pou ranport nou Big Win 1 milion? Pa mal si vinn milioner an se debi de mwa de me. Setiem e dernie boul, verifion, se le nimero 15. E vwala, ou ena tou le set bon nimero 266em tiraz Lotovert devan ou. Rezilta tiraz mardi 6 me an ord asandan, nimero 1, 3, 10, 13, 15, 19 ek 24. Nou Big Win peye bang sek pe fer ankor 15 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 82 499 roupi. Lotovert fer zot refer net. Prosin randevou Lotovert avek Big Win garanti peye pou sa vandredi 9 me la. Bye bye fami, Manishma for Lotovert from Lototech Studio. Lotovert, nou refer.